ngon không con? Ngọt lắm, nó hơi ngọt, nhưng mà được, nhưng mà bớt ngọt thì được này. Hai tờ đi. Hai tờ mới đủ ăn, cái mùn to lắm. Thằng em đi đâu rồi anh? Thằng em nó đi đâu? Em họ á? Thằng cháu ở trong làng á. Có vợ chưa? Ừ. Sinh năm bao nhiêu? Sáu. Còn trẻ. Ba tiên tiên tổ phúc pháp võ hoàng giang ma con tắc tâm kê đắm hón phung ma theo mô ba mô bóc phung ma lèo. Muôn ni nung hai bóc khâu thăng tỉ cốc ban nung hai ba khâu thăng tang cốc khâu khâu ma mi tham pát cha. Nô ma mi a la pát tâm ma năng song bóc kin ma ngai năng song tai la kin ma lầu. Hốc sô căm pay tắc lăm quỷ thoi tang lăm mang la thoi lộ quỷ nọc na ma la nọc thong. Ôi, pì săm sa mơ ma la săm chiếm. Ôi, các chăm quỷ a thoi tang lăm mang la thoi lộ bố đảy sông khâu a cốc khâu nhà quan. Bố đảy sông khâu a cốc ban la lượn thầy a. Cốc số chùa cách ngăn quân a quảng cấm cách đắp lệ chưng mi lẩu khao kem đắp pang chưng mi pang khao khiếm. A lay a đăm kê đăm món đăm pón nơ đăm lăng a hò la hoang vang. Ô ma mi tham pát chả hả pát bân mây. Năng song bóc kin ngai năng song hương song ba la kin na lầu. Cất tơ lăng bương lăng ngô ba tơ pát tơ bương na ngô bương. Chó dâu năng song bóc kin ngai năng song tai kin lậu khâu ma pát kê họ hoàng giang khay luông hoàng họ. Cốc pháp họ hoàng giang khay luông hoàng họ pháp kê cho song khay luông cho lùm. Khâu ma mi lậu thầy căn kin mi sa say căn nhậm bana này mư thọ căm thu ba mư thọ căm thu bóc. Nhắc trần la kin lậu nhị trần la kin khâu khâu trần kin hương. Ba này kin cộ đăng thăm mâm lăng đào chạ hăm phong trong lậu mơ. Rô na lậu ban dịch ban giỏi ban dịch păn thương oi ban giỏi păn thương a meng. Mơ nè bố thăm păn bát liu bố kiu năm thả bố lá năm thái kin hư mâu hư mai. Kin hư lai la hư sing lậu mâu mi căn thả lậu bạ mi căn chung ai. Pháp gia tiên tiên tổ họ hoàng giang. Gia tiên tiên tổ họ hoàng giang mù ba mù bắp tăng căn tăng mi chỉ tăng vị tăng mi băm. Khâu gió năng song bắp kin ngai năng song hương song ba ti kin lậu a. Khâu pê pọc hương hó khâu pê pọ hương sinh khâu pê mày lên mắc khâu pê kéo a lên qua khâu pê phít lậu luông xuống ma lậu đào. Khâu pê lệ tham sen khâu pê pang tham lệ khâu pê hùa mù kê tai cang hang mù luông tai lên. Kin pê phăn cây cô kin pê phủ cây theng phăn cây cô hòn đen phăn cây theng này là hòn lùng. Ba lay a kin lậu bố kin đai kin ngai bố kin tâu. Ba lay pong hà tệp sơ phá thơ tượng. Ba lay nộp pê sơ phít đá luông ken sơ phít đen a luông kham sơ khát tâu sơ mơ sơ khát tâu sơ đen. Sơ khát tí tôi pê sơ mơ tí a nung khâu. Mư thai so ken thai a to ma mư thai so ken thai to to. Song lậu năng song bóc kin ngai năng song tai kin lậu đắt lệ coi thoi tang đắt pang coi thoi a lậu. Anh hút thuốc không anh? Hút thuốc ở trong kia có thuốc ấy. Thuốc lào á? Ở ngoài kia có. Ở ngoài kia hút thoải mái mà. Cái này ngon thật đấy, nhưng mà nó hơi ngọt. Nếu mà nó giảm cái độ ngọt một tí thì được nhỉ. Ăn này, cái này nó ngon, nó cũng giống như ăn trầu, nó cũng lên mặt đấy. Nhưng mà nó hơi ngọt một tí. Châu đầu năng song bóc kin ngai năng song tai la kin lậu đắt lệ coi chao pang đắt pang ngai la coi chao a lệ. Mà năm nay mẹ anh là 71 tuổi là đúng là sao Thái Bạch đấy anh ạ. Xong vào hạn Thiên Lang, bệnh quái kỳ, nếu mà đi thăm á thì dễ lấy cái bệnh vào lắm. Nhưng mà tốt nhất là đi đám ma đi được, nhưng mà cái lúc mà đi chôn á mình không đưa. Xong cái lúc mà vào hòm mình phải tránh mặt, quay mặt đi, lúc ra cửa cũng phải quay mặt đi. Anh chính là anh trai ruột của mẹ. Thế mình chị dâu, phải là chị dâu ruột. Mình là chị dâu, tức là mình là chị dâu của cái người đang ốm gì? Mẹ. Là em gọi là bằng cô ấy. Cái chị bị bệnh kia là chị dâu của mẹ. Thế mình đi thăm vẫn đi được nhưng mà đi thăm Tết này bảo vẫn đi, là vẫn đi mấy ngày Tết. Phiên mã ba Văn ơi. Việc mà cũng chưa xong, việc quan cũng chưa rồi, linh ơi, bố đảy bái nhại ngần ngơ. Tiếp theo lô xe pang, tiếp theo tang xe lễ, xe lễ mà lai tạm lai tô, xe pang mà lai không lai cái. Chụp khu chép phi lục piao khó la hoang dàng, chép quan lục lan la hoang ngọ, chép ao quan pỏ khoa quan mẹ khiến con quan lục quan lan khiến kem hàng. Chép vi khiến lăng mạ bố đàn khiến lăng lăn la loan bố giòn. Vi ơi khiến lăng mạ theo quan. Ăn ơi khiến lăng lăn lăng loan theo thầy, khai tốc khai trải sao, không to không trải hẳn. Linh ơi phật cờ khăn bướng la tình mã, tơ quạt tê bướng mã, tình mã linh. khăn hing nhăn thê ác, pắp kê thao ác, đơ lăng nặp thi lay đơ khâu khay ti nảy. Au ăn cai pay quay quản ăn đảy la ma ư a. Nè cốc tô au vang ma va au kơ pết pay tăng phan kơ đăm pay tăng đi. Đi ơi huôn nê khen lăng mă theo quan, khen lăng lăn lăng lăn theo thầy, khen lăng mă theo quan, khen lăng lăn lăng lăn theo thầy. Khen lăng mă bô dan, khen lăng lăn lăng lăn bô dom, khen lăng mă ti mưa, khen lăng lơ ti thôi yang. Lê ma ta chốn thong luông luông thong quảng, lăm băn lăm nai kha, kha băn kha nai tích. Tuông căm đeo leo chai, nai căm đeo chua tay, đôi bên Phật thờ bên lưng lấy thân bình. Lê ma ta thong mẹ pha mơ ta na mẹ tâu, cốc tô cắt au tâu ma đóng cùng mẹ thang. Cắt tàu pha ma đóng kha mẹ mẹ. Đa đa lê coi cuông tâu mưa na, đa đa pang coi cuông pha, la mưa năm vang bạc qua lô nảy thế thân. Hình nhà qua tàng nảy la thế an nảy. Lục cô sa vê lục cho khó hoang ràng, sa con lục lan la hoang ngọ. Ê ơi, khen lăng mă theo quan, khen lăng lăn lăng lăn theo thầy. Khen lăng mă bô dan, khen lăng lăn lăng lăn bô don, a lô nảy bô păn tay, tang nảy bô păn chai. Mưa ăn a lô mưa pay, mưa theo tang đến con nảy. Nè văn na lê xê pang, lai tạ lai tu, mưa lai thong lai khai, mưa ta thong, mẹ ngu lu mẹ ngược. Tốc tô bắt tao ngược óc lu, bắt tao ngược khẩu lu, bắt tao ngược khẩu lu, bắt tao ngu khẩu thăm đất lệ khỏi cuông ngược óc lu cuông. Ngu óc thăm bang bạc qua lô nảy thế thân. Hình nhà qua tàng nảy thế an, au pơ đa cái tay thầy, au thèng bình thầy tăng. Pơ đa cái tay thầy bình nhăng mà, thèng bình thầy pang bình nhăng đảy, ăn bình thầy xiên chân. Thèng bình bồ diêu căn. Bản au khăn mẹ ma con, khăn lục khăn lan ma kem hàng, có chai tham thực khăn ma chứng mẹ những khi khắp mình ma năng. Lê xê pang ma thăng tang đông đăm, khửn thăng tang đông kê, khửn thăng tang đông kê kơ păng. Khửn thăng tang đông đăm, la kơ ăn ơi, vang bạt khẩu đông kê, chai sao hình nhân khẩu đông đăm chai hăng. Vang bạt pê thế thăng hình nhân pê thế mă chai pê pê khổ du đông kê bô đai ma long chỉ tong tăng. Bô lang bô đai long tăng ma ton lô, ton lô pắt qua tăng, ton tăng lan qua ân đai. Tơ đảy chắng cốc thơ chua chan đing păn păn chuan nả đing kin đong kê rong meng kin đong seng rong mảng. Kin sa thu me meng kin sa lăm đai ngăn meng mảng. Kin ꞌviạk cắp cắp ꞌme ꞌva ꞌchí khỏi khỏi khửn lăng ꞌmá theo lả quan. Khỏi khỏi khửn lăng lăm lăng lăng lả theo khay ơi. 30 tô ꞌmá phau, 90 tô ꞌmá lả mau. ꞌMá theo ơi, khửn lô bô dang khửn tang cũng bô đon, 30 quan đinh ꞌmá khảu cắp quan đinh quan. Ăn ơi, ꞌmọi hua kéo ꞌmọi to, ꞌmọi hua co lả ꞌmọi hăng. Báu ꞌhứ ꞌme ꞌnăng pá têng kéo pay a đang. Báu ꞌhứ ꞌme quang pá têng co lả pay chảu. Lăng ơi, ꞌmự dai căm sửa khang, ꞌmự sa căm sửa lếc. Bắt au pét ꞌme ꞌnăng khuôn bang, cắp au pét ꞌme quang lả khuôn bang. Khỏi khỏi ꞌmọi hua kéo ꞌmọi to, ꞌmọi hua co lả ꞌmọi hăng ơi. Súc ꞌmá lả súc ꞌmếng, bắt au pét ꞌme ꞌmếng tô săn, bắt au pét ꞌme quang ꞌme ꞌnăng. Lả tô sặc ꞌlếng ơi, sặc lếc chong kha dại to ꞌmá. Sặc khang chong kha kha lả to tẻo ơi. ꞌLếng ơi, bắt au pét ꞌme ꞌnăng khuôn bang, cắp au pét ꞌme quang lả khuôn bang. Nó ꞌnị sai ꞌlếng sai ꞌvếng hăm ꞌnị ꞌmá hăng quang hăm khảu ꞌmá hăm ꞌnặn. Hăm au tham chất ꞌmưa nẻo ꞌnị, hăm au tham lếc ꞌmưa nẻo ꞌnị. Khỏi khỏi khửn đong ké sa khoăn, khửn đong luông lả sa ꞌviạk, pay sa ꞌviạk cắp lục ꞌviạk khó hoang dang. Khỏi khỏi sa khoăn cắp lục lan lả hoang ꞌhọ lả ꞌviạk ꞌmắn chiêu lả dú song tang đong ké hải săn. Chiêu lả dú song tang đong luông lả hải dắt, ꞌván au ꞌviạk ꞌmá chăn, ꞌván au khoăn lả ꞌmá sung. ꞌViạk khửn lăng ꞌmá ti ꞌmưa, khửn lăng đưa lả ti thoi, khửn lăng ꞌmá theo quan, khửn lăng lăm lăng lăng theo tây. ꞌVán au 30 khoăn lả ꞌmá chính, ꞌván au 40 ꞌmếng ꞌmá đo, hăm ꞌnặn hăm pang hăm ꞌnặn rong song căn sơ đo lộ tăng cai. Hăm pang rong song pắt ti khai tang rong. Hăm ꞌnặn rong lô cai păn cuông rong lọ luông lả păn tai. Ê, khảu ơi. Hả? Mà nó cũng ám ảnh xuống mà. Có đâu nó khăng nhẹ. Biết nói cái gì á? Chỉ biết nghe, không biết nói cái gì. Cái bài của nó là như nào ấy? Thế lúc nãy mới đi đâu về? Không, bảo lúc nãy các con then vừa đi đâu về?